Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharaini amin. Wa haka lanus cinarita sapa Imam Al-Yafi'i aidon halim alih fi ing dalem kitabihi tegese kitab Raudi Royahin. Ani Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi cinarita sanging Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi. Qala dawuh sami'tu midanget sapa ingsun ngrungu sapa ingsun fi ba'dil asari ing dalam sebagiane pira-pira para sahabat annaman ing temen setuhune wong kala kang ngucap sapa man la ilaha illallah kalimat la ilaha illallah sab'ina alfa marratin kelawan sab'ina alfa kelawan 70.000 apane marratin ambalane kanat mongko ana apa la ilaha illallah sab'ina alfa marratin lalu kedue man iku fidaan iso dadi tebusan minan nari sange siksa geni neraka. Selanjutnya Syekh Abdullah Al-Yafi'i di dalam kitabnya itu menjelaskan ada cerita dari Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi bahwasanya Syekh Abi Zaid ini pernah mendengar seorang sahabat pernah dawuh atau berkata bahwasanya anna man qala la ilaha illallah sab'ina alfa marratin kanat lahu fidaan minan nar. Barang siapa yang membaca la ilaha illallah ya atau punya tabungan membaca la ilaha illallah semasa hidupnya sebanyak 70.000, maka kalimat la ilaha illallah ini bisa fidaan lahu minan nar, bisa menjadi tebusan agar tidak disiksa api neraka. Kemudian fa'amil tu mongko ngamalaken sapa ingsun ala dalika ing atase mengkono-mengkono la ilaha illallah sab'ina alfa marratin. Rojaan krono arai ngarep-ngarep roja'a barokatil wa'di krono arai ngarep-ngarep barokai janjine Gusti Allah. Fa'amil tu mongko ngamalaken sapa ingsun minha saking la ilaha illallah li ahli krono ahli ingsun. Wa amil tu lan ngamalaken sapa ingsun minha saking la ilaha illallah sab'ina alfa marratin amalan kelawan pira-pira pengamalan. Iddakhortuha kang nyimpen sapa ingsun ha ing amal li nafsi kedue awak dhewe ingsun. Terus kemudian karena Syekh Abi Zaid ini mengetahui bahwasanya barokahnya kalimat la ilaha illallah itu bisa menjadi tebusan untuk siksa api neraka, lalu beliau mengamalkannya dengan harapan untuk roja'a barokatil wa'di, mengharap barokahnya dari janjinya Allah. Lalu kemudian setelah mengamalkannya untuk dirinya sendiri, beliau juga mengamalkannya untuk ahli-ahlinya, untuk istrinya, untuk anaknya, untuk keluarganya. Terus kemudian beliau mengamalkan itu menjadi beberapa amalan. Jadi membaca la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali itu beberapa kali atau berkali-kali untuk dirinya sendiri. Terus kemudian wa kana lan ono idzaka ing dalem nalikane ngamil tu ngamalake sapa ingsun iku yabi tu nginep ma'ana ing dalem sertane ingsun sapa syabun wong anom yuqalu kang den ucapake sapa syab apa annahu temen setuhune syab iku yukashifu den buka sapa syab fi ba'dil awqati ing dalem sebagiane pira-pira wektu bil jannati ing dalem surga wan nari lan neraka wa kan lan ana iku yatanawalu ngeranggeh sapa wa kana yan ana sapa al jamaatu golongane wong akeh iku taro bodho weruh sapa jamaah lahu maring syab fadlan ing duweni keutamaan ala sihori sini ing ngatasé isih cilike umure syab. Wa kana lan ana iku fi qalbi tetep ing dalem ati ingsun minhu saking syab apa sayun sewiji-wiji ragu mamang. Nah, terus kemudian ketika saya sudah memiliki amalan ini ya, beliau Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi itu ketika beliau nginep di suatu tempat itu beliau bersama dengan seorang pemuda, bertemu dengan seorang pemuda yang mana pemuda ini sudah masyhur, dikenal bahwa beliau ini memiliki keistimewaan mukasyafah, yaitu dibuka hatinya oleh Allah. Jadi memiliki mukasyafah, bisa mengetahui hal-hal yang gaib pada sewaktu-waktu. Jadi pada waktu tertentu pemuda ini memiliki kemampuan atau memiliki anugerah yang diberikan oleh Allah, yaitu bisa melihat hal-hal yang gaib seperti bisa melihat surga ataupun neraka. Terus beliau ini sudah masyhur, memang dikenal oleh para jamaah, memiliki keistimewaan ketika dia itu masih kecil.
Jadi ketika masih kecil sudah terlihat bahwa pemuda ini memiliki keutamaan. Namun saya di sini yang dimaksud adalah Syekh Abi Zaid di sini. Saya di sini tidak begitu mempercayai, tapi saya sedikit ragu-ragu di dalam hati saya. Ini tenan atau tidak? Bohong atau tidak? Sungguhan atau tidak? Bismillahirrahmanirrahim. Fattafaqo mongko ketepaan. Fattafaqo mongko ketepaan opo? Fattafaqo mongko ketepaan opo? An temen setuhune kelakuan iku istat ana. Ningali sapa ingsun. Nah, ningali istat ana, ningali ing ingsun. Apa an temen setuhune kelakuan iku istat ana ningali ing ingsun sapa ba'dul ikhwani sebagane pira-pira kanca ingsun. Ila manzilihi tumuju maring omahe Syab. Fanahnu mongko utawi kita iku yatanawalu ngrangge sapa kita alto ama ing panganan. Wasyabu hale utawi bocah nem kae mau iku ma'ana bareng-bareng ing dalem sertane kita lungguh sak majelis. It so'a dumadaan bengok sapa Syab. Soihatan kelawan bengok temenan mungkaron kang den sengiti. Wajtama'a mongko dadi kumpul. Wajtama'a mongko dadi kumpul sapa Syab fi nafsi ing dalem atine Syab bahwa hale utawi Syab iku yaqulu ngucap sapa Syab iya ami he paman kula he bapak-bapak kabeh sing hadir teng mriki hadhihi utawi ikilah iku ummi ibu ingsun finari ing dalem neraka bahwa hale utawi Syab iku yasihu bengok-bengok sapa Syab bisyahin kelawan bengok azimin kang banter kang banget bantere laya syuku kang ora ana mamang sapa man wong sami ahu kang midanget sapa man hu ing bengoke Syaf kae mau ainahu ing temen setuhune Syah utawa bengok kae mau iku an amri sanging arahe weruh perkara utawa suwiji-wiji falam maro itu mongko ing dalem semangsane ningali sapa ingsun mak ing perkara bihi kang tetep kelawan Syaf bayane minal inzi ajin saking wedi utawa kaget kultu mongko ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalem ati ingsun al yauma ing dalem ikilah dina al yauma ing dalem hadal yaum ujar ribu bakal jajal sapa ingsun sitqahu ing temene Syab falhamani mongko merohake sapa ingsun sinten Allah Gusti Allah sab'ina ing 70 apane alfa ewune kelingan wiritan 70.000 tadi walam yutolek lan ora ana sing ningali ala dalika ing antese mengkono-mengkono falhamani sapa hadun wong sitok ora enek sing ngerti illallah angin Gusti Allah. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalem ati ingsun al asaru utawi dawe para sahabat iku hakun mestine bener. Waladina utawi wong akeh rawahu kang wis ngriwatake ing asar dawe para sahabat iku sadikuna padha bener kabeh. Mula sange menika Allahumma duh Allah. Inna sab'ina ing temen setuhune 70 apane alfan wiritane iku fidaan hadil mar'ati tak dadek ditebusane ikilah wong wadon. Rupane ummu hadza syabi. Ibuke ikilah bocah nom iki. Ngenten. Terus kemudian setelah mengetahui bahwasanya seorang pemuda ini sangat masyhur kalau dia memiliki keistimewaan dan jelalah Syekh Abu Zaid Al-Qurtubi ini ketepaan mendapatkan undangan di rumahnya si pemuda tersebut. Nah, ketika mendapatkan undangan maka kesempatan di sini sambil makan-makan bareng sambil rasa penasaran ini belum terjawab, beliau menghadiri undangan tersebut. Sambil makan-makan dengan para undangan yang lain, tiba-tiba itso'a soyhatan mungkarotan. Tiba-tiba seorang pemuda ini berteriak dengan sangat berteriak dengan sangat marah, yang sungguh marah gitu. Berteriak dengan kata-kata yang sangat disengiti, sangat tidak baik, dengan kata-kata kotor, bisa jadi semacam itu. Saking takutnya ini. Terus kemudian orang-orang pada kaget, berteriaknya isinya seperti ini, ya ami hadi ummi finnar. Wahai para bapak, para paman-paman semua yang hadir di sini, ketahuilah
sekarang ibuku berada di dalam neraka. Nah, kurang lebih teriakannya semacam itu. Tolong bantu aku, tolong. Jadi seperti orang yang histeris, sambil bengok-bengok, sambil teriak-teriak. Bisyahin adim la yasyuku man sami'ahu. Bengok, teriaknya sangat keras sekali, dan bagi orang yang melihat pasti tidak akan merasa mamang atau ragu dengan teriakannya. Jadi tidak ada yang curiga atau tidak ada yang ragu bahwa itu sungguh-sungguhan atau hanya bercanda. Maka setelah saya melihat hal ini, maka saya langsung kaget dan saya berkata di dalam hati saya, al-yauma ujarribu sidqahu falhamani Allah sab'ina alfa walam yutallik ala dhalika ahadun illallah. Terus kemudian saya berkata seperti ini. Saya di sini dimaksud adalah Syekh Abu Zaid Al-Qurtubi. Saya akan mencoba, saya bakal ngetes kejujurannya anak pemuda ini. Terus kemudian saya teringat, saya mendapatkan ilham dari Allah bahwa saya pernah memiliki celengan tabungan wiritan mengucapkan kalimat la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali. Dan tidak ada yang tahu bahwa saya memiliki celengan tabungan wiritan la ilaha illallah sebanyak itu kecuali hanya Allah. Maka lanjutannya bagaimana? Fakultu mengucap sapa ingsun fi nafsi ing dalem ati ingsun al asaru utawi daya para sahabat iku hakun mestine bener. Terus kemudian dalam hati saya mempercayai bahwasanya dawuhnya, pendapatnya para sahabat itu pasti benar. Dan sudah banyak orang yang membuktikannya. Tidak ada yang bleset atau salah sama sekali. Karena apa? Para sahabat itu jelas orang yang paling ngalim daripada kita-kita ini. Karena sahabat itu adalah orang-orang yang menangi zamannya Rasulullah, yang bertemu langsung dengan Rasulullah. Jadi sudah pasti benar. Oleh karena itu saya berdoa, Allahumma inna sab'ina alfa fida'an hadil mar'ah ummu hadha syabbi. Kemudian lantas saya berdoa, ya Allah, wiritanku mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali ini saya hadiahkan. Fidaan saya jadikan tebusan untuk ibunya pemuda ini, hadza syabbi, ummu hadza syabbi, untuk dijadikan tebusan ibunya pemuda ini agar beliau tidak disiksa di dalam api neraka. Fama istatmamtu mongko urung rampung, mongko urung nyempurnaake sapa ingsun al khatiru ing krentek ati fi nafsi ing dalem ati ingsun illa angkola angin yen to ngucap sapa syab ya amihe bapak-bapak ha ya utawi ummi ha ya ilang utawi ummi ingsun iku ukhrijat den tokake sangka siksa neraka. Alhamdulillah. Terus kemudian saya belum selesai berdoa, kerentek hati saya belum selesai untuk memberikan wiritan ini kepada si ibunya si pemuda ini, masih dalam proses saya berdoa. Tiba-tiba si pemuda ini berteriak, wahai para paman, wahai semuanya bapak-bapak, paman-paman yang hadir di sini, di tempat ini, hahya ukhrijat alhamdulillah. Alhamdulillah, ibuku sekarang sudah dikeluarkan dari siksa api neraka. Alhamdulillah. Lah ini yang menyebabkan yang menjadi dasar, yang menjadi dalil bahwasanya ketika ada orang yang meninggal, maka seyogyanya kita wiridkan beliau itu kalimat tauhid la ilaha illallah minimal sebanyak 70.000 kali. Karena ini berdasarkan dari asarnya para sahabat, dawuhnya para sahabat yang diwayakan oleh Syekh Abu Zaid Al-Qurtubi. Pernah mengetahui seorang pemuda tadi yang diberikan kasyaf, dibuka oleh Allah tentang ibunya yang masuk neraka. Terus kemudian wiritan ini diberikan kepada ibunya, ternyata bisa menjadi tebusan untuk ibunya agar tidak mendapatkan siksa api neraka. Semoga kita tergolong orang menjadi istiqomah, orang yang istiqomah dalam melafadzkan kalimat la ilaha illallah, dan semoga juga bisa menjadi fidaan lahu minan nar, tebusan untuk kita semua agar kita selamat dari siksa api neraka. Wallahu a'lam bishawab. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.